Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Ԥхынгәымза 15-16 ауха иҟалаз ахҭыс атәы Аԥсны Ахада еилиркааит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гарри Аршба. Ԥхынгәымза 15 ауха асааҭ 11 рзы Аҟәа Пансулаиаа рҭаацәара ахьынхо аҩны амца акит. Аҭыԥ ахь инеит амцарцәаҩцәа ргәыԥи амилициа аусзуҩцәеи. Амца аанкылан. Ауха иара убас асааҭ 2 рзеиԥш Тҟәарчалынтәи ҭелла иаарыцҳаит ақалақь аҿы Пансулаиаа рыҩны амца акит ҳәа. Уахьгьы идәықәҵан абылра аҽацәыхьчаратә гәыԥи амилициа аусзуҩцәеи. Амца ырцәан, аҵыхәтәаны еилкаахеит аишьцәа Пансулаиаа аанкыланы ишрымоу дара иршьыз Кәыҵниа иҭынхацәа. Амилициа аусзуҩцәа амҩақәа зегьы ркит, Аԥсны Ахада азинхьчаратә усбарҭақәа адҵа риҭеит ашьауӷатә ус аҭҵааразы русура дырӷәӷәарц. Всем руководителям правоохранительных структур ещё раз даю указание и жёстко я требую от вас действовать строго в соответствии с законом и предпринять все необходимые меры по поиску и задержанию разыскиваемых лиц, то есть Пансулая, и освобождению захваченных лиц. В части преступления, совершённого в отношении Мерцкулава, требую усилить, ещё больше провести нужно будет мероприятий по установлению всех остальных лиц, имеющих отношение к этому преступлению. В отношении лица, сбежавшего от вас, и в отношении заказчиков этого преступления. Всё ясно? Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит адепутатцәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гарри Аршбеи, апрокурор хада Зураб Ачбеи, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Дазмир Шамбеи реиԥылара. Уи иаԥшьыргеит апарламент адепутатцәа аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭыԥ змаз ахҭысқәа ирызцәырыргаз агәҭынчымра инамаданы. Азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа адепутатцәа ирзеиҭарҳәеит аусҭҵаара ахьынӡанеихьоу. Аиԥылараҿы адепутатцәа рганахьала ҳәамҭа ҟаҵан аусҭҵаара мҩаԥгазарц иахьынӡалшо иаартны, азакәан инақәыршәаны ҿҳәара кьаҿк иалагӡаны. Ԥхынгәы 15 рзы Аԥсны алхратә комиссиа ахадаҿы официалла ихыркәшахеит атәыла ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Уи инапы аркын алхратә комиссиа ахадаҿы рашәара 26 рзы, ԥхынгәы 16 рзы аҵыхәтәантәи ашәҟәқәа алхратә комиссиа ахадахьы инаган. Аԥшьгаратә гәыԥқәа акандидат ишидгыло атәы зҳәо 2000 еиҵамкәа, 2500 еиҳамкәа анапынҵамҭақәа еизыргар акәын. Анаҩс анапынҵамҭақәа ахьану абӷьыц иақәыршәаны акомиссиахь иаагатәын ԥхынгәы 16 асааҭ 10-нӡа. Дара рганахьала амҳәыр аадырхар акәын. Аполитикатә партиақәа ракәзар, аизарақәа мҩаԥганы, дара рҟынтәи акандидатцәа уажәаԥхьа иалыркаахьан. Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан инақәыршәаны аԥшьгаратә гәыԥқәа ршәҟәы рҭагалара ҳалагеит июнь мза 26 рзы. Иахьа ҳазҭоу амза 16 рҟынӡа, асааҭ 10-нӡа акандидатцәа рышәҟәқәа аларҵар алшоит Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә комиссиа ахада ахь. Уи ашьҭахь 10 мш акомиссиа урҭ зегьы ирыхәаԥшуеит, игәарҭоит. Иахьатәи аамҭазы 100-ҩык акандидатцәа ашәҟәы аларҵахьеит, ҳарзыԥшуп егьырҭ акандидатцәа еидкыланы, нас зегьы еицгәарҭарц азы. Акандидатцәа рҟынтәи алхратә комиссиа ахадахьы иахәҭоу ашәҟәқәа аннарга ашьҭахь, урҭ аматериалқәа рыҭҵааразы даҽа 10 мш азԥхьагәаҭоуп. Џьара-џьара анапынҵамҭақәа агәыҩбара рнаҭар, алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа аспециалистцәа рахь аҳәара ҟарҵар ауеит уи ахьынӡаиашоу аилкааразы. Арбагақәа еиқәымшәозар, акандидат ашәҟәы иҭагалара аанкылахоит. Арҭ аусурақәа хыркәшатәуп ԥхынгәы 26-нӡа. Аҵыхәтәантәи аинформациала, зынӡа ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа аабеи аполитикатә партиақәа ҩбеи. Рхыԥхьаӡара уҳәозар, иахьа иҟоуп 10-ҩык иқәдыргылоуп кандидатс, урҭ рҟынтәи Џьапуа Алмаз Севериан-иԥа, Ӡаԥшь-иԥа Леонид Иури-иԥа, урҭ, Џьаԥшь-иԥа Леонид Иури-иԥа политик партиа Агзараҟынтәи, Какалиа Асҭамыр Валери-иԥа, Ҭарба Асҭамыр Борис-иԥа, Отырба Асҭамыр Михаил-иԥа, Квициниа Алхас Алексеи-иԥа, уи политикатә партиа Амцахараҟынтәи, Аӡынба Шамиль Омар-иԥа, Амқәаб Артур Мирод-иԥа, Аршба Олег Нури-иԥа, Хаџьымба Рауль Џьумка-иԥа. Иахьа инаргеит ашәҟәқәа ишахәҭоу еиԥш, аамҭа ишаҳәоз еиԥш, аамҭа ишарбо еиԥш, инаамҭоу ишахәҭоу еиԥш убыс иаагоуп. Иахьа адокументқәа абра ргәаҭара ҳалагароуп, акомиссиа аԥҵоуп абра, значит, акомиссиа аҩныҵҟа даҽа комиссиак иаԥаҳҵеит, избанзар убыс иарбан есқьынагьы, убыс иахәҭан, убыс иҟаҳҵалон есқьынагьы, убри анаҩсан, игәаҭаны ишахәҭоу зегьы агәаҭаны ҳадаҳкылоит ақәҵақәа, значит, иаҳҭома ашәҟәы акандидатуп ҳәа, иаҳамҭома ҳәа, уи иаҳҭозар зегьы имазеины иҟазар, аграқәак акы амазар, уи ҳзакәан ишарбо ала мап ацәаҳкыргьы ауеит. Аԥсны Ахада иалхрақәа нанҳәа 25 рзы имҩаԥгахоит, Ахада далырхуеит хәышықәса ҳәа. Убасҟан Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ ихьӡгьы еилкаахоит. Азакәан инақәыршәаны, агитациа алагоит атәыла Ахада иалхрақәа рзы аҭаҩра анхыркәшахалак инаркны алхрақәа рымш аҟынӡа. Убри аҽны агитациа азин ыҟаӡам. Аԥсны иахьаҵанакуа алхрақәа раан аус рулоит 152 алхырҭа ҭыԥқәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 15 рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада ашәҟәқәа изҭаху зегьы рзы иаартын. Ҿыц аррахь инаԥхьо асолдаҭцәа рҭаацәа ирбарц рылшон урҭ арра маҵзура иахьахысуа аҭыԥи рыбзазашьеи шеиҿкаау. Аруаҩ мышктәи иԥсҭазааратәы Саид Џьарсалиа ианҵамҭаҿ. Раԥхьаӡа акәны аҭаацәа идырбан Аԥсны атәылахьчара арҵаратә центр. Араҟоуп арратә маҵзура алагамҭаз арԥарцәа раԥхьатәи аԥҟарақәа ахьреилдыркаауа. Афицарцәа аҭаацәа еиддырбеит асолдаҭцәа рыԥсы ахьыршьуа ауадақәа, иара убас аруаҩ ишәиҵо амаҭәеи ихы иаирхәо амаҭәарқәеи. Куртка утеплённая выдаётся военнослужащим срочной службы на срок службы. Костюм ХБ, костюм хлопчатобумажный, выдаётся один комплект на 6 месяцев. Ботинки с высокими берцами, также одна пара на 6 месяцев. Тапочки казарменные, одна пара на срок службы. Ремень поясной, ремень брючной, также на срок службы. Аҭаацәа ирзеиҭаҳәан аруаа зықәныҟәо аԥҟарақәа, мышкы иалагӡаны инарыгӡо адҵақәа ртәы. Ашьыжьы асааҭ 6 рзыҳәаны ҳаргылоит, ҳалбаауеит, абирҵәыра ҟаҳҵоит, аҭаалым ҟарҵоит, уи ашьҭахь ҳхаланы иахьыцәоу риарҭақәа аҭыԥ иқәырҵоит, асааҭ 8 рзыҳәаны акрыфара, шьыжьхьа ҳәа акрыфарахьы илбааҳгоит. Уи нахыс Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ шьҭаҳхуеит, анаҩсаны амш аплан ишаҳәо ала, ишахәҭоу сааҭ-сааҭла имҩаԥаҳгоит. Анаҩс аҭаацәа ҭааит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш арратә командатә ҵараиурҭа. Сынтәа уи иахыҵит 19 шықәса. Ари аамҭа иалагӡаны иара аушьҭымҭацәа афицарцәа 330-ҩык иреиҳауп. Дара идырбан акурсантцәа рҽахьазыҟарҵои рыԥсы ахьыршьои ауадақәа, абиблиотека, акомпиутертә класс. Ирзеиҭаҳәан арҵаратә процесс шеиҿкаау. Аҵараиурҭа аиҳабы Алхас Џьиба иазгәеиҭеит, араҟа акурсантцәа ироуа адыррақәа Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа рыҩаӡара ишаҵамхо. Ирзеиҭаҳҳәеит ԥшьышықәса аҵара шырҵон, анаҩс иалгаз аҳәынҭқарратә ҩаӡара диплом шиуо. Ԥшьышықәса ирылагӡаны ҳкурсантцәа 55 маҭәар инареиҳаны ихысуеит. Анаҩс, нас, атәылахьчара аминистр идҵала иҳамоу иахьа архәҭақәа рышҟа ихыԥхьаӡалахоит. Аҭаацәа ирыман алшара рыхшара ркрыфара шеиҿкаау рыблала абаразы. Араҟа аруаа мышкы хынтә акрырҿарҵоит, уигьы аруаҩ ԥҟарала ишиқәнаго. Шьыжьнаҵы қашьла иалагазар, шьыбжьхьа аборш иаамҭоуп. Аруаа рҭаацәа ирбаз-ираҳаз агәахәара рнаҭеит, иагьазгәарҭеит атәылахьчара аминистрраҿы асолдаҭцәеи афицарцәеи рзы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа уреигәырӷьартә ишыҟоу. Нравятся условия, очень аккуратно, очень дисциплинированно, и в столовой меню всё подобрано хорошо. Есть и библиотека, и психолог, который с ними может поработать. Мне всё понравилось. Сара схәыҷы арратә маҵура дахысуеижьҭеи ара шықәсыки хымз иҵит. Ахәыҷы аԥхьа аҽны данааҳга нахыс, ҳара, аиаша шәасҳәап, абриаҟара ибзианы, абас пату ҳаҭыр рыла, абас ҳхәыҷқәа ирызнеиуеит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит сара, абриаҟара ҳхәыҷқәа аџьабаа рыдызбалаз зегьы, ауаҩы зыриашо арра мҩадуоуп. Иаарту ашәқәа рымш аҽны атәылахьчара аминистрра аштаб хада иаҭааз анацәа-абацәа рхәыҷқәа рырратә уалԥшьақәа шынарыгӡо, рыԥсшьара шеиҿкаау рбартә алшара рыман. Саид Џьарсалиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 22 инаркны нанҳәа 9-нӡа амилаҭқәа Москватәи рыҩнаҿы имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи агәыҳалалратә проект «Агәыразра» аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ргәыҳалалратә цәыргақәҵа аҭира. Уаҟа еизгахо аԥарақәа зегьы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» зхылаԥшуа згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь ишьҭхоит. Аҟазара аԥсҭазааразы захьӡу акциаҿы ицәыргахоит Аԥсни, Урыстәылеи, Украинеи, Ҭырқәтәылеи инхо аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 16-21, ҽынла 24-30 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.